Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакеи Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеидкылақәеи раԥшьгарала иӡбан аҳәаанырцә иҟоу ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭра аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рзы рыԥсадгьыл аҿы ирхыргарц. Уи аус алыршан нанҳәамза 10 рзы. Иорданиантәи Ливан сынтәа ҳныҟәара 21 азыҳәан рыҵх маи азы Ҭырқәтәыла ҳахьыҟаз, уи аамҭа ԥшааны ҩымш ҳцеит Ливан, сҩызцәеи сареи уа аицәажәара иҳамаз. Хаҭала иҟаӡам аԥсуа хеидкылара Ливан, аха Черкес ҳәа ирымоу уа иалахәуп аԥсуа хеидкылара, хазы иҟамкәа, аха иалахәуп. Убра аицәажәара иҳамаз ала ааԥхьара раҳҭеит, аҳәара ҳамоуп ҳҳәеит, абас шәхы алашәырхәырц иааит 10-ҩык Ливанынтәи, Ҭырқәтәыла хыхь ишысҳәаз еиԥш, уи 50-ҩык Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарратә, уагь иаҵасшьыр сҭахуп, ҳара аԥсуа хеидкыла афедерациа адагьы Кавказтәи хеидкыларагьы ахәыҷқәа алоуп, уи угәы иаахәаратәы иҟоуп. Насгьы абыржәы ижәбо ицаз ахәыҷқәа ҳашьҭахь Абаза ашҭантәи, Ҟарачы-Черкесынтәи 17-к ыҟоуп. Абри иаҵасшьыр сҭахуп, нас дара Ҟарачы-Черкес ианалырхуаз еиҳаракгьы аҵара бзиа инизҵаз, аԥышәара бзиа аазырԥшыз, абарҭ алхны аконкурс ҳасабала иааргеит. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа амҩа цәгьан, хәыҷык ицәгьаҵәҟьан, иара раара Беирутынтәи Стамбул акыр сааҭ иԥшын, устәи Шәача раара, ари аҳәаа ахысра, аха хәыҷык иааԥсаны иацы иҟан, аха ргәалаҟара жәбоит, шәрацәажәозар акәхап. Насгьы хықәкыс иҳамоу уи иагьиашоуп, ҳара ҳҳәынҭқарра ахеилак зықәҵоу ҳџьынџьуаа рахь ацҳа хҵаны арахь иԥшырц, гәыла, хыла, уи адагьы хымԥада ҳара аҿар рганахьала еиҳагьы ҳазышьклаԥшуа, избан акәзар, аҿар рыла еиҳагьы аус ацҵара, гәыбылра аарԥшра. Алагер ахьышьҭрахь аартын нанҳәа 10 рзы. Аԥсныҟа иааит 12 шықәса инадыркны 16 шықәса зхыҵуа 79-ҩык ахәыҷқәа. Араионқәа рахь ҳцоит, араион администрациақәа уа апрограмма дара рхатәы еиқәдыршәоит, аҭоурыхқәа рзеиҭарҳәоит, аԥсуа бызшәа, нас акәашарақәа, ашәаҳәара гәабуқәа, аҭыԥантәи ахәыҷқәеи дареи еимаданы ашәҟәы ԥхьарҭаҿ ҳцоит, аԥхьа иҭрыжьыз, иркьыԥхьыз абри аԥсуа нбан аҭоурых рзеиҭаҳҳәоит, нас абрантәи ианцогьы ашәҟәқәа рыҭаны, сыздырам, уаҩы абри Аԥсны 10 мш рыла иалигартә, еиликаартә, иибартә иҟоу зегьы иахьынӡаҳалшоит ҳарбарц ҳҭахуп. Араҟа иҟоуп Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Ливан, Ҟарачы-Черкесск иқәынхо ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭра. Алагер еиҿкаауп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азеиԥш нхарҭаҿы. Güzel organizasyon için de ayrıca teşekkür ediyoruz Abhazya Cumhuriyeti'ne, Devlet Geri Dönüş Komitesi'ne tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Апатреиа или Аԥсуа Федерациа, Патреиа еиҿкааны апрограмма иаарҵеит. Ҳара Ҭырқәтәыла иҟоу Федерациа иадҳәалоу адернек аиҳабацәа аԥхьара ҳарҭеит. Абас программа иҟоуп, Аԥсны аҿар цоит. Иаргьы аиҳабыны уа далоуп. Иҭабуп иҳәоит ари аус еиҿкааразы апатреиа, аҳәынҭқарра аиҳабы, Федерациа аиҳабы иҭабуп иҳәоит. Kardeşimizi, gencimizi canlar ülkesine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Иара Иасин Қьеца убыхуп, аха Қьецба Аԥсуанагьы иауп, иара Дузџьа деибуп, Адабазар қалақь џьара аус иуеит иара, иара Ҭырқәтәыла иҟоу КАФФЕД аиҳабра далоуп. Иҭабуп иҳәоит ари организациа иаҳҵаз патреиа, иҭабуп иҳәоит. Нас иара иаандаџьы Қаисеринда, Сивасында, Токат, Дузџьа, Адабазарында аҿар иааит, иҭабуп иҳәоит. Сгәы даара иҭынчны иҟоуп, даара ара саауп ҳәа сгәы иахәеит. Лара Сивас Шаркышла, Узуняйла уа деиуп, лаԥсоуп лара. Лара Стамбул аԥсуа центр аиҳабра далоуп. Иҭабуп лҳәеит, ара саауп, даара сгәы иахәеит. Араҟароуп. Алынџьа деиуоуп, иара дырҵаҩуп, Стамбул аус иуеит. Иҭабуп иҳәоит, ари аус аиҳабра аҳәынҭқар патреиа, КАФФЕД ганала иҭабуп иҳәоит. Сара акы сҳәар сҭахуп, арантә ирацәаны Ҭырқәтәыла аԥсуаа иоуп, цара-иаара иалари агәыблыра иауеит, иҭабуп иҳәоит. Саӡԥҳа Сабаҳаҭ, Истамбул ақалақь саанхоит. Ара сара ҩыџьа сеишьцәа рхәыҷқәа иоуп, урҭ раанда сааит. Сыԥсадгьыл рацәаны бзиа избоит, сааны сцоит. Анцәа иҳәар, саанхаргьы исҭахуп. 12 мшы иазгәаҭоу аԥсшьара мшқәа еиқәыршәоуп ибеиоу ҳтәыла аҭоурыхи акультуреи реилзыркаауа, рдыррақәа зырбеиоу апрограммала. Уҩыза аҭагылазаашьа наԥҵоу, дара даҽакалагьы ирыдыркылоит, лабҿаба инырбалакгьы, ишсаҳауа ала, имаҷӡамызт дара иаар зҭахыз, аха уаҳа иалымшаӡеит. Нас ҳаргьы уиаҟарагьы алшара ҳамаӡам, 200-300-ҩык рыдкылара, аха сгәы иаанагоит иахьыхынҳәуа, насгьы ара аҭыԥантәи аҿари дареи агәыбылреи ирыбжьоу ари акыр шықәса, нас даргьы иазхәыцуеит ҳәа сгәы иаанагоит, абрахь аԥсадгьыл ахь иаҳа-иаҳа агәыбылра аадырԥшуа, хымԥада ҳақәгәыӷуеит арахьгьы ахынҳәра азыҳәан. Иазгәаҭоуп ақыҭақәа рҭаара, аԥсуа ԥсҭазаара инҵауланы аилкаара, аҭыԥантәи ахәыҷқәеи дареи реиԥылара, реибадырра. Арҭ амшқәа ирылагӡаны, маҷк иадамзаргьы Аԥсны агәыбылра дыркра ахьышьҭрахь рхьарԥшра хықәкы хадоуп ари аус знапы алаку зегьы рзы. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Абаза аканал азы.